abus pensi ne kedam. Adap aphrang abus pensi ne kedam. Rongsopi cheloji ha Diphu an. Chiphong hala Rongmonjir. Adap aphrang abus pensi ne kedam. Rongsopi cheloji ha Diphu an. Chiphong hala Rongmonjir an voham chetong chengji la ne korpi aphan. Labangso alun karju-ik long pen nanglitum kadokave ta chini-ik tahai po. Neli komat alamsi kipudam-ik ma ke. Neli kipudam-ikji pu ke majok ta kali, lake ilitum kachinghon nai, non pu arni anta nongnam kachethang klong alun sepo Pansing Kro alam. Non amat alangli Den Arong ahithi adunghet kedo Rongklirdap arong alongsi alanglitum kedo pithir thip iti. Alangli ke inut lun sepo anparta inut lo thanbang. La-anchot kali angbong malom alangli Thengre Cho asopo pu alam arjan sitame semar pon-iksi ilitum kadokave a-Karbi arat aphan ta ipeklang-iklo. Alangli karlitang Joysing Rongpi pen chenglok penang an alun sepo, lun sepi atum ajoksi lun kelun aning rung pon-iklo. Aphi karlitang Joysing Rongpi along kacharlidun-ik pen ajok, alangli somathai avelo kanghon rubang rong pen ne khei adim keme pu alun ketok pangcheng-iksi aphi radio along ta sonson alunjir thapdam-iklo. Lasonsi aphi Vojaru, Jakve lapen khei asombi pu haihui a-cassette along ta alangli lun lundun-iksi ilitum aphan non pu arni anta nangparju-ik longbomlo. Lapen lapusi alangli aphrang peprang-ikbomlang. Tangte non ilitum alangli pen nelitum Malong News achapbang Romen Ingti angbong chihut chiput pon lang pon-ik senang. Kardom. Malong News kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen kardom pajir-iklo. Pini nelitum ahin pen chihut chiput pon-ikji lake jok ta kali, inut lunjir sonse bang, lamarjan sonse bang, puthak tahir bang, ansose alangli inut thanbang. Chethan nam-etlo te alangli keklem kedam ason do-ikpik. Alangli inut nongnam chethang nai abang ke inut lun sepo. Lasi pini alangli ahin pensi chihut chiput pon-ikpo, lake madu ta kali ilitum kachinghon nai Sar Pansing Kro, alangli lun sepo. Alangli ahin pensi pini chihut chiput pon-ikpo. Lasi aphrangsi nangliphan kardom pajir-iklo sir. Kardom. Lasi aphrangsi nangliphan karju pon kangtung mate nangli ahin pen nangpachethan pon kangtung abang ke nangli bihek pen konatsi nangli mahang kethek ma, nangli puthak chethan-ik. To, chethan-ik nang. Te bihek pen alam nangsi chethan namlo pute neli ke rong. Oh, atok arong si neli ke mehang thek. Neli mehang thek arong abang ke Majar Rongpi arong. Neli po amen ke Dorsing Kro pu. Neli pai amen ke Kari Ronghangpi. Neli lo charlibom ningkan ingdeng pho. Labangso angdeng ahut neli sabra choboi juilo. Laso aphi pen abang ke neli pai si neliphan nangpathe nangpadinglo. Lo kecharli kadokave pen neli pai si bor-i pon. La, labangso arong abang konat ding non? Laso arong ke dak Den Arong amat, ha, Bikhilangso pu Majar Rongpi arong do. Palam Ingti arong adung lo. Non het jong Padma Shri Award kelong, kehai Padma Shri Dhaneswar Ingti labang alanglitum arong ke Palam Ingti arong pulo. Laso adung het kedo Majar Rongpi arong pu do. Nelitum arong hadak abang. Non mat neli kedobom abang ke lake dak Rongklirdap, Bey arong, dak Den Arong. Tangte nangliphan nongnam chethang abang inut nelitum kachini, bihek ko pen kachini bade nangliphan inut lun sepo amen dasi chinidam, lasi. Na labangso ahin nangli mantu aningkan along si kengkam kachijor dun nang. Lun sepo pu kachethang abang ke chethanglo mene, puvoiphit neli mena amat ke lun sepo pu, non anta nelitum matha thelang. Athema nelitum bihek ako karjudun long, lake Susikula Hansepi, Kadomso Terangpi, pen Chandrakanta Terang, Bidasing Rongpi, la alanglitum Radio Center along, Guwahati Radio Center along lun kelundun. Lahai ase arjulong pensi neli ta mo arnisi bak lun lunji ma lo, lun thekji ma lo, pu lason kematha pensi. Neli ke lun kecharlidun lapuson. Lasi neli lun ketok ke neli arji dingpik. Pila. Kechengsi neli hirjir si ning kehang. Kencha semet pet abang ke. Karlitang aphrang Karbi Anglong CEM Mongal Sing Ingti isi ahirjir ketok do. Halaso ahirjir porhi longlo. Non ke kadokave chetingni le he. Seta angsong kitur bongpi hala chiklo longpi. Inghun abin dosi pirthe adang nangpangri pu isi hirjir do. Halaso hirjir pensi la porhi si ati ot selam tap selam purben kilun lun lason do do. Halaso ahut pensi kepangcheng lo. Laso ahut abang ke neli arta ningkan 13, 14 lapu-an basi dolang. Ko-an aningkan malom? Labang ke 1979. 78, 79 no. Laso alongsi pangcheng. Lapen aphi abang ke neli ke lun kelun lunji pu mathalo apotsi Guwahati Radio Center along lun lun lo lang 1983. 1983 aningkan si hadak audition pidunlo. Audition kepidun along alun abang ke Somathai Avelo kanghon dun. Lapen labang nangkanghon dun pine lun kelun aphan nanghanglo. Halaso ahut pensi Lunsepo pu abang ke monit atum nangchinilo bon. Labangso alun ning samikpik sa neli biheng ko radio alongsi karju-ik longlong labangso alun lasi nangli peder debin ma labangso alun lun chomji ma? To lun nang neli ta mena ning chingsam labangso alun pen kelun dun cheng alun lo mati di. Lapen Karlitang Joysing Rongpi. Lake itum Karbi Anglong ke kachinilo, kachethangnei lun ketok abang, mena ta lun lammet po, pen hirbang, ujit ta tok hektik alangli. Alangli mata laso alun aphan recognize pi. Laso apotsi neli ta ning chingsam. Te laso alun, lun nai ta pen lun chom nang, masabo. Dan si nangli jai kili pulo tangte. Alun abang ason lo, halaso neli kedun atang kelang lo, Karbi Anglong, lason a-situation, mane non anta laso a-situation mokha ke non ta solve kelang. Ma border longri longpat ta pek jahoi he. Labang ke halaso ahut pen ta akesik sak dopik. Lason pensi mathalo. Pen Karbi Anglong la Hemprek kehang. Labangso angdeng nangli dokdok dokdok ason dolo ke. Khub omhop laso alun ajoine joina pen laso aphi pensi Hemprek ta kehang dia aphan asong nanglilo. Lasi neli lun ko, alun abang juni oi da thai non ma ke, to, neli kesar ta kesar haso aksi pen non si ke prek chet po. Somathai Avelo, kanghon rup angrong pene, khei adim keme. Somathai Avelo, kanghon rup angrong pene. Hapu vangtanglo tur, lapu vangtanglo ron. Chiru ma chiru bonta jadi pleng thekthe. Chiru ma chiru bonta jadi pleng un-e. Somathai Avelo, kanghon rup angrong pene, khei adim keme. Somathai Avelo, kanghon rup angrong pene. Ahokli ta Karbi pi akhei lone, avi ta avilang chesongdun thekthe, avi ta avilang chesongdun un-e. Somathai Avelo, kanghon rup angrong pene, khei adim keme. Somathai Avelo, kanghon rup angrong pene. Pu Wilson. Karju pen sitame ilitum mekri buring ason alam alamthe ilitum arjudam iklo pulo tangte, haladak Kanghon ahin sitame asapso kapale damjoi-iklo tahai lo, kopi aphan tang pudam nelitum chinine tahai sitame hapu kanghon ahin sitame asapso do, longri longpat chinghon pen alangli hapu aseng aning alo alam pen, penan pabar do kachesong ahin punon ning mekri boring anpin. Lasi laso alun kabonda nangli ahokpet kanghon aphan kapanong nat ale dam-ik cherang nang lapen pu longri longpat kachinghon nat Karbi akhei atum kachesong kethe. Lasi kopi kamatha pensi nangli labangso alun kabonda? Kanghon kepapodam ke neli ke ahok ha ke khei aphan. Epi longri, mane epai aphan. Epai pulote elongri lo. Hala aphansi neli pudam. Pen la itum halaso ahut pen ta thurthek vangvelang. A problem ke do-olo, Karbi Anglong japik jahoi, lahai a problem dopiklo, pen chari chalom a problem dopiklo. Bonta Karbi atum nondet kali kachesong avi ke hu aphrang pen ta ave. Lasi chahak atum kipu mikir. Mikir pu ke neli karjulong, nangtum karjulong thai pu bon, mi pu ke monit. Kir pu ke ako Assamese atum pulo bhoyatur. Mane kephere. Lasonsi mikir pu ke amen chelong lason thasi. Lason pensi kephere lone, kepherak lone, bonta kachesong abang. Non pu arni ta ilitum theklonglo. Mami no beni chon prus ta hadak long ke, cherap chetudunji aphan. Dun hai vangve, lason do. Lasi ha laso ahut pen neli laso alam kematha pensi labangso alun abang ke ketok pen kelun. Alangli kechengsi kabonda alun tahai ko, lapen sitame ko-an ne avi kedo ilitum chinilo, lo sara. Alangli ning alo ko-an lone labangso achu alam kedo ladak pensi ilitum thek-ik daklo. Tane lahai nangli hala mohet pangdak pon-iklo, lunsepo, lunsepi atum, Sosikola Hansepi, Chandrakanta Terang, alang Kadom Terangpi, alangtum ajoksi nangli ning kerung pulo. Sitame labangso ning kerung along komatne nangli kuru ason do ma, ma nangli jongjong kethek pen tong labang laso ahin kengkam pusi jare. Ining kerung ke la alanglitum alun karjudun long, radio along mo pen nanglitum pusang tha, radio along karjudun long pensi ning kerunglo. Boipeta isi abang kuru alam pudamlo pulote neli kecharli vek ke kali sita neliphan guide nangpi abang ke kalitang kehai Joysing Rongpi. Oh, iya. La alangli abang lun ketok nangji, koson ma pu alangli penang an guide nangpi. Amatsi alangli ketok alun alamthe lapu nangpilok sita alangli ning arlo kematha alam neli ta chinidet. Lasi alangli ketok alun neli penang an ate ot kepi ta do. Hala kanghon kiling chongkret. Laso lamarjan along alun amo heihui ke Joysing Rongpi si ketok. Lasi alangli ning arlo kematha. Hala alamthe pen ta ning arlo kematha alam neli chinidet. Laso apotsi alam hala ati ot ta koson nangji ma pu. Lason matha abidi chelonglok. Lo kuru pudamji pulote non ma ke la alangliphansi pu nangkok. Lun kosonsi ketok nangji ma, alamthe kosonsi pachichu nangji ma. Pu si alangli la lun ketok ahut isi alamthe nangthanlo. Neli lun tokpo kurusang ho. Ta laso alun along nangli si, ta, le, lake nangli pajum ponte ta chok, pakam ponte ta chok, ati ot pen pachekeng ponlo pute si pu badunlo, ta pen ta ati ot le liampo pute badun. Ta pu jongsi badun me pute badun longlo. Le pu jongsi badunji te badun longlo. Mane ne thanpetji puson nanglilo pu. Alangli along pensi laso abidi ta chelonglo. Laso ajoksi hala kalitang Joysing Rongpi, nongnam kachethang klong lunjir sonse abang. Alangli ko-an ma kethek nangliphan nangthan ajoksi nangli sitame charlidun long. Pachingba dam nangko alangli an un-unde tahai sitame pen an abang ke nangli sitame halaso ajoksi nongnam kachethang pu nangkokpo. Non puthot vangthuiji nangli radio along lun kethap cheng hala mohet alun pu-iklo. Lasi non neli ning vang-ikdet, neli ahut pen ahut arju-iklo radio along hala Koka Langroi. Labangso alun neli ning vangle titik lasi. Hala labangso Koka Langroi alun ta nangli mena tong kasonsek ma mate komat ring. Koka Langroi alun abang neli radio center along lunlo. Ta alun abang neli details ke nonke ning avedetpo. Seta laso alun isi atomo ason in do. Laso alun ke Koka Lake nanglitum kadokave ta kecho kejun aphan dam dam. Monit atum akelo kelo pen ta dam. Lasi haladak monit atum kepache ta do o. Pen halaso ahut neli isi a-ot do, non ta lason dokok titi he. Pini kagos achet theklok, nangliti lote pu, urpo pu lang, tar lang pu titi. Amatsi neli isi haladak Koka along nelitum ta kecho kejun aphan dam. Laso ahut isi arlong ari along kagos isi lapu dupeme, lason theklonglok. Amat pima pu neli langlo. Laso alo achet ke isi akido. Inut apinso, inut arloso aphan kipiji. Labangso akido. Bonta labangso akido hadak si piji pu asonsi ning mathalo bon. Seta pilongledet. Pilongledet. Amatsi lapu hadak bigangkok. Lason bon jo. Amat hadak ketok isi, ithe theni alamthe, alamthe pen, alamjir pen ketok. Amatsi neli alun kabonda dun. Bonda dun. Koka alang chithing, chingluli chingthi, mirsa bon nangning pen nangchusang alim. Nangli haladak alamthe mukha pensi pachingba damsi labangso. En pon ik chomsi pon dasta. Haladak alangli charjik longle, charjik longle lone, charjik long pute aning ingsam ikpik thai, halabangso, hala kipi longle alar abang nangli si lun pensi thanpi det ateng lo. Ahok iklo, lasi lapuson vangbom pen nangli radio alongsi aphrang dun iklo, labangso aphi nangli hala cassette along abang mantu si kepangcheng iklo, la cassette along lun kethabe abang. Cassette along abang ke aningkan abang neli cheteng ik detlo ho. Seta Jakve. Jakve, cassette ke producer ke Ram Rongphar. Ram Rongphar. Pen Jorsing Bey, alanglitum si chelang si paklang. Jakve along henlo neli kelun dun. Laso aphrang lapu kepachethak dun asapso do, ke Ne Chingthur pu isi a-cassette do. Chandrakanta Terang si kepaklang. Hadak Loknath Goswami ta kelun do. Do, do. Hula ke netum arong pu. Kalang, kalang. Laso alun along, hadak laso cassette along asap uda ik Chandrakanta Terang along. Acha. Ko Matching Animsopi pu. Laso alun along asap o pachethak dun do. Hala henlo audio cassette along kengkam kechijor un chengji pute hala abang lo. Laso aphi ke neli jongchung kelun dun, ati ot kipi alun, laso ke audio cassette along ke la Jakve cassette along. Pangcheng. Kalang lo, ahokpet aphrang aphrang radio, nelitum radio ajoik ber sitam, ajoksi radio along, penang ajoik longlo, pamahet, la Kanghon Rurbang Rong alun mukha abang ke. Sitame penang nong nang mo chethang abang ke nangli Jakve alun pen. Jakve alun along pe jirni jirthom do, labangso angbong pen kachethak pen chenglok nangli lun sampung sitame do iklo. Do. Haladak pensi nangli penang abang ke Karbi Anglong arat atum aphan pe nangli men chethan ik ason lo. Halasi, halabangso angbong pen nangli lun sampung iji do labangso alun ta asapso iran duni ba parjui ma. La Jakve pu along pen. Ladak ke nelitum Bari Rongpharpi pen pachethak isi alun do. Li banghin chom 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 chom. Rupa kipu along dokhari dun kachekrong dam nang halang sun along. Pu labangso alun do. Pen la Jakve labangso cassette along pen Bari Rongpharpi kelun isi alun do la neli to. La nangse ne karjulong khangu ne seng ve karong ingjarji mone la hanang seng ve along. Labangso alun. Labangso alun chethang ikpik, nangtum kadokave atum ta chinipo labangso alun pulo tangte alangli methang si kabonda iklo, alangli methang si la Jakve along pen pangcheng iklo. Haladak alun alangli nevet kelun ta dolang, Chuli Chetong Cheng along pu nangtum hala YouTube along sitame theklongji labangso alun Chuli Chetong Cheng Tamhidi arum along. Halahai nonpu sitame ilitum Bang alam pen kipu evergreen pu asong thaksi non pusitame leadership si reng-etver lang non pusitame, ke penang alun ningbu lo sitame lahai alun abang non pusitame YouTube along do. Non nangliphan penang lun ahin pen kachethang pusi nangliphan lun ahin arju-ik re lason lo. Angbong alom la Hemprek kachesong, Hemprek kehang kachesong labangso angbong si nangli penang alun kabonda neli theklong, lasi labangso angbong ta hala Ru Semson Sing Ingti atum aphan kapanong pon labangso alun ijirjir ni do, neli aphrang phrang biheng ko arju-ik long. Lason lo ho. Neli ning do-ik pame medet lasi nangli ning kedo ason pajui ma laso alun nang. Hala Semson, Boleng Tik. Boleng Tik netum ahin pen lahai alun nang. Laso alun sap sap parjui-ik puson te. Kalang. Laso alun ke kene Karbi Youth Festival, Ruptalin Sengkam aphan kepanong pen pen dolo. Laso Karbi Anglong penang an ko ko pen nangklembom, nangdambom, Nokbe pen chenglok, pen la jutang athak kepachan pen chenglok, pen khei pachingthurji aphan, khei aphan kejapon, bangphu bangpi atum aphan chikimu pon te mesenji pu lason matha pensi labangso alun neli ketok lo, lapen mo aphi ta chikimu ver nangji. Karbi atum ke laso kachikimu kave ta ison. Nangpu penang an Nokbe kethek kere atum aphan amen isi tinggi ta chikimu ave data pusi amonit atum amen try bom na. Lasi lason matha si netum mane Karbi akhei dotik ke nanglitum aphan nangpini pu laso matha pensi Boleng Tik netum ahin pen kardom ru archoji nangmen. Rangsina nangreng bonghom lapen rukasen. Oh, lapen rukasen. Jumekpik labangso alun. Lason te hala Hemprek kehang along nangli sitame chesong lo ma neli, nangli lun ijir arju-ik long aphrang phrang. Ne semi ketang alam pu labangso alun nangli asapso parju-ik pen hala nangli Hemprek along, Hemprek kehang kachesong along ko-an nangli kengkam chejordun ma, ko-an cherapdun ma labangso than iji ma, hala nangli lun along ateng ko te nangli ning kipung do labangso Hemprek kehang akachesong along abang lapen hala klemdun ma mate kopi apotsi labangso alun kabondai hala abang. La ne semi ketang alam, labangso alamthe abang sap kachiteng ni kedo lo ho, ardi ta ding tu, ding len lo. Pen jaga lun abang ke la ardi dingre det ti. Apor ahut tokpo, apor ahut lunpo, aphi ke laso alun ke chingbudet titi. Chingbudet. Isi apor aphan chot titi. Monit aphan kesorsar le elomso aphan chot titi. Lason chot. Lason alun le tok seta le elomso aphan chot po. Lason chot. Mo amonit mesen aphi ke laso alun ke ali avelo. Lason det titi. Lason, lason. Lason aphansi Hemprek along kacherapdun lo, alam pulote ke Karbi Anglong neli lo kali lo. Kali. Karbi Anglong adangpi amonit halaso ke cherap lo. Lason aphansi neli ta inut Karbi, Karbi Anglong aphan, Karbi akhei aphan pu la kecherapdunsi keme pu laso matha pensi la Hemprek kehang labangso movement along ke cherapdun lo. Cherapdun. Lapen un-an ke lun lam pen cherapdunpo. Cherapdun. Lason mathalo he. Seta halaso ahut la Pi Chandrakanta Terang alun nangtum ta arjulonglo. Pi Chandrakanta Terang alun abang ke isi bak alun ta chunu pu ave. Ave. Lasi, laso sege neli ke Pi Chandrakanta Terang alun he along kelundun. Kalang. Lahai pensi apor chipidunlo. Chipidun. Pen ne semi ketang alam, la longri aphan. Pu laso alun ketok abang ke. Mane, semi ke dolo kadu kete semi ketanglo. Seta mo aphi kopilo kemanpo. Non ta semi penang atum semi denglo seta anke lake pudamlo pulote. kechokche ke mena pu he. Komat me leader kechokche pule ke-o proof nangji ahormu ta kali. Kali, kali. Komat me rong asor si chokchedet ke pule ke-o proof nangji, labangso ahormu ta kali. Kali. Lasi mo future aphan kopi tong keman pu ma pu laso ning kachepho damde. Kalang. La pensi labangso alun ke. Kalang lo, aphrang aphrang ke Hemprek pulo tangte kadokave along sitame aning lutchok pensi kachesong. Aning muchedong prat pu ilitum ipu pudo labangso ateng pensi kachesong lo, lasi penangli lunsepo pu tangte apotsi pen an lun pensi nangli abang ke. Haput cherapdun puvoiphit sitame lun ahin pen sitame pen an abang ke rat aphan thanlo, mumponlo. Labangso abang ilitum puthot non vangthik lonang labang ke, nangli jutang ahin sitame pen an kacherapdun lason neli theklong lasi. Jutang asong lo ma ha kecheng pen sitame nangli cherapdun-iklo ma mate komantu aningkan pensi la jutang asong mate KCS along abang kacherapdun-ik. KCS along kacherapdun ke, kacherapdun kali lahai ke, kejuidun, kelangdun. Kejuidun, kelangdun. Ingdeng 11. Karbi Youth Festival. Labangso kebi ke Volongkom Aji along. Halaso ke Volongkom Aji pupe, non si Volongkom Aji pupe. Halaso ke Bokulia. Hala Bokulia, laso field alongsi pado. Laso ahut henlo neli kechepate along kelangdunlo, kechepatedun. Kechepate. Pangkeng si ke. Halaso pen aphi ningkan hini, ningkan kethom lason chepatedunbomlo. Chepatedunbom. Lo jak ahut pen kelongdun lok titik ado lo. Pen ahut pen ke longledet. Kalang. Sita dolo. Ja aphi abang ke kosonson tong abang ke mathalo ne. Just nangdodun nangji. Oi, oi. Lun kimi apthak kangsai along nangdodun nangji pu ma nanghangponlo. Aphi ke la Ruptalin Asengkan alom ke neli ta la KCS along Central Committee member dodun longlang. Halaso pensi pudamlo pute non anta lapusi ari ari sita klemdunbom. Pen dak zonal, aphrang ke club pensi chepate pute ma. Club pen ta dunlo. Anke zonal pensi chepate nangpo pu la zonal pen chepate ahut pen ta pangchengponlo. Non anta lapusi cherapdunbom. Kalang lo. Lasi nangli hala Ruptalin, Karbi Riso Nimso Rong Aje Ruptalin aningkan alam pale-iklo, lasi halabangso aningkan alun, lun ahin puthot damthu-iklo nang. Halaso aningkan alun neli ejir alun asapso ning kedo do, O Dei Nang Ne Ru Pen Ne Ri. Labangso alun asapso ning vangchom etik. Arong Aje Ruptalin Chenghang ne ta lodun nang pulone ko pulone. Chenghang ne ta lodunji pulone ko pulone. Laso neli ning do-ik pameme seta. Labangso alun nangli ning do-ik ma parjiji ma jongsi nangli ning do pulo tang. Labangso alun abang neli kali bonsa. Ruptalin Asengkan aphan, Ruptalin aphan kepanong binong isi alun jir neli ketok do, laso. Laso alun parju nangji te parjupo. Pen lake Ruptalin Asengkan. Laso alun neli ketok do. Laso alun ketok abang ke neli lason ho, Ruptalin Asengkan arong dopik halaso aningkan. Non alom ta arong dolo he. Seta hu laso Ruptalin Asengkan ketalon aningkan ningkan pen rekchet lason theklong. Seta laso ahut non ta pudamlo pulote, Ruptalin Asengkan laso nangkelebom alom ke Karbi Anglong hili kaman pen kachesong atum ta penang an do. Lapen halatum la along along latum kene son poster he. Nangpabondun do. Welcome. Mane la Ruptalin Asengkan aphan welcome nangpidun do. Anke lahai welcome alo kopi ne nane banner pen ne ketheklong. Lahai ta anke la kene police atum kangsek dam, ke okhai tam lason do. Lasi ining ta cheringlo dak. Halatum ta nangdun ke nangdun, atum dunlo mene. Lalo seta. Pu lason seta nangcheklangdun haivedet, ban nangcheklangdun longledet. Lasi halaso ahut neli ketok dam lason. Ruptalin Asengkan an sengkarong, ali racham kelang me. Ne korte ingjiri Loti cholang ne, dun ne nangdunde ne. Halatum aphansi neli pudam. Ruptalina sengkan an sengkarong ali racham kelang ne. Ne korte ingjir loti cholang ne, dun ne nangdunde ne. Chiphong jir damde, rit nong chingdide, nimso lerung jita lasa kanave. Bangso aporsi Karbi ne pathare. Pathare mane ningkan ko rapo ke. Laso apor abangke anta rong rup along kejir kedam ta avelo. Chemungkan nimso lerung ta chemungkan avelo. Lasonlo. Si pathidam. Pen ne ke Christian, ne ke Honghari, ne ke Lokhimon aron kimi, dhorom alam pen jutang kasengri. Bangso aporsi pathare ne Karbi. Halaso apor ahut mane hala kedamlo ke chisorsar kali he. Kali. Ajat adhorom ta padun nang. Isi. Seta jat adhorom atum ta mena jutang ke jutang isi kali. Isivet nangji. Bonta jutang, dhorom chepapreklo pute jutang chepaprek dak titi. Laso theksi thek amrong rong ti. Na Lokhimon punon, aron kimi punon, ba kaprek kaprek atum punon. Seta la neli pudam neli kadokave atum aphan ning matha abang lalo. Itum dhorom prekjam seta. Itum jutang ke isivet nang. Isivet nang. Pini neli kru sangho, kru pi kan ni pura bang henudai mati. Mena akur ke, mena akur jon aphan chen. Chen. Labang ke isivet nangpo. Christian noi, nang Honghari noi, nang Lokhimon noi, Baron Barim atum. Lason athasi, ijahak ajutang do, laso jutang abang ke isivet nang. Isivet nang. Pu abangsi neli matha dam. Lasi non puthot alangli along vangphliklo. Ilitum alangliphan Lunsepo pu ke chinilo aphrang pen sitame, office tame, alangli nong kachethang pulo tangte akaprek kali, adaprang abas. Pulote majok chinilo, mate hala, Biaphu, Alunsepo, Biaphu pulote kadokave ta chinilo. Kanghon Kiling Chongkret, labangso alun along pensi alangli pen anon ove mi atum abangke kachini alangliphan. Lasi halabangso alun ke nangli parjik te non ove mi atum abang chinine ba aning sami ida ji lasi. Labangso adaprang abas alun masapso nangli parjik ma. To, la adaprang abas, labangso alun ke ketok ke Karlitang Guru Joysing Rongpi. Pen Teot Pipi neli. Lapen athim ke la non producer kehai Duniram Tisso. Labang athom pensi kachelang pensi laso alun abangke kaselam lason. Athema film aphan lamarjan aphan atomo pen pacherap pen kabonda, laso alun. Cheton dam. Cheton dam nai. Pen dak abangke la ove alun kopine abangke cheton dam phit ta chok. Chok. Seta kepacheton nangji along, jahak alun dokok titi. Lasi bangso alun ke Joysing Rongpi si toklo. Lasi adaprang abas. Mane first speed pu pu ke. First speed la adaprang kedam dam agari. Along si la actor abang dun nangji. Pen la, laso ahut isi alunjir dun nangji. Lasi ke alamthe mukha neli ta asapso hints pilo. Anke la Guru Joysing Rongpi ke neli ta chini nangdetlo. Asap bak la hints long te lake lom ta tokthe. Tokthe. Lapu. Lasi, laso alun, asap alun po. Adaprang abas pensi ne kedam, rongsopi chelo chihati pu-an, chiphong hala rong monjiran, voham chetong chengji la ne korpi aphan. O Hemphu Arnam, o Rasinja, o Mukrang. Tirpi tirphong, hirjume ne pitha. Adaprang abas pensi ne kedam. Laso alun ke non pusitame ove mi atum abang ke aning hang pilo, labangso alun Alonsepo pu ansi non ove mi atum abang pen an atum abang nangchini. Puthot Joysing Rongpi, kalitang Joysing Rongpi alam le ikrong pusi neli jir alun ning vang do, hala sitame nangli asapso parjun neli ning arongpo. Nekai Aloti along labangso alun non pusitame lirseng asonsi do. Eka penan atum abang ke chinine sitame halabangso alun jume-ikpik. Labangso alun sitame asapso nangli parjun. So, laso alun ta parjun den. Kong si ba. Nekai Aloti along nangphan nangkachetong. Malom suvet le punon, longlo ne penang ason. Nekai Aloti along nangphan nangkachetong. Jume-ikpik, jume-ikpik labangso alun, labangso ajoksi kalitang Joysing Rongpi alangli non chomrong me chomrong so si do. Penan monit atum aphan aning palutchok alun alangli along dovek. Aning keparong nangji pu ta thek, aning kepa-oi nangji pu ta thek. Sitame alangli pen nangli pusong thaksi alam le thanchek anta alangli lun bonda thek. Kalang. Lapu-an ma kethek ajoksi non alangli chomrong me chomrong so alangli anam atur adak pen padoi tunik long pamela nang, ilitum hirjume hangpi ke nang alangphan. Lason thakthak amonit ke ilitum long athai avelo ma, puda puda nangkok ilitum Karbi non amat, non amat ke, mo non pi puthek ke, tame non amat nang ke, alangli sonson lapuson ining palutchok palutchok alunjir kabonda abang ke non amat long athai ave. Kalang. Si non nangli along puthot vangthuji labang ke nangli, abang ke nangli methang ta lun ta lundet, bonda ta bondadet, labangso angbong pen ta nangli ning kachingsam nai alun kolo la nangli non an abang ke? Ning kachingsam nai alun ke asitin ta ning chingsam. Ning chingsam lo. Pen asitin ta ning chingsamsi. Alamthe asitin alun along ta ingkung isi alamthe jumisi an do. Api angkung jumisi dak tahai. Lason titik dopo titik. Asi asitin ta ning chingsam lo. Pen asitin ta ning kachingsamsi ta dolo. Pen non amat neli chipidam lo pute so mathai avelo. Laso alun abang neli ning chingsam. Alun abang ning chingsam. Lapen Bari Rongpharpi kelun hala mo pen kene Jakvi. Labangso keset along kedo labangso alun. Ta ketok ahin pen abang neli ning chingsam. Chingsam. Ati-ot mandhat ke Karbi lun barim pen ati-ot ipaju pon do ko. Nanglitum la penana nanglitum ajirpo jirpi do, labang nanglitum pen pu chingvai pen nanglitum lun ke kabonda da ma mate kosonsi labangso ahin nangtum kingkam si do la. Kachingvai ta ahut pen do he. Ahut pen mena kamunthi ta do. Kachingvai pu ahut te nelitum la jasemet Karbi Anglong Hemprek kehang. Labangso arta ahut, labangso akai ahut tour program dampi. Central team pen tour damdam. Along kaprek kaprek adim Biswanath Chariali pen chenglok Karbi Anglong atok anu damdam. Hadak ke artist atum an kachetongsi laso program kedam. Lasi haladak la program tangdet ta pilong se, pini program koson ma. Laso alam chingvaiji. Pen penap a-program koson ma. Lato chingvai tahai. Ejahak atum dak dambomsi lun tok ponbom. Lason do. Hala mo pen isi alun do, netum dambom ahutsi kehai Joysing Rongpi isi alun ketok do. Hala nangseng arlo pisi do, la nangsengve arlo, nangkanghon aboi theo. Laso alun ke la kene dambomsi tokbom. Lasonsi la Joysing Rongpi penang dambom ta tokponbom. Penang neliphan ke tok nangphan ke kagos kethi nangji, achiat akagos nang kata. Na, labangso angbong pen nangli inut thanbang pusi neli chinidam. Lasi la thanbang lo, la nangli hem aphuthak nangli than-ikji ma, non komat masi do-ikbom ma lapen kopi pisi klem-ik ma. Nangli hem aso lapen te nangli osomar atum. Neli hem arbung alam. Oi. Lo he janang abang ke. To, neli hem arbung alam amu het neli po neli pa alam abang ke neli amen nangthan-iklo. Pen ladak non neli dak si hem chikim. Den Ronghithi ari si hem chikim lo. Labang ke 1980 along. Ta aphi piso ke-en ke neli ke 19 ka. Pen neli chor amen neli along nangcherap kaike nangcherapdunbom. Angdeng tin akesung along. Labang ke neli chor amen abang ke Lily Tissopi pu. Pen nelitum banghini aso kachinghon asim nelitum bangphli do. Bangphli angbong pen ke arloso so inut, pinso osomar bangkethom. La-an do. Pen non pinso so plengsi abang ke achor chiri ke lo. La achor chiri abang ke kene hu Bokolia pensi kevang ke chiri chiri tipe. La-an lo neli arbung non mati. Nangli osomar atum kopine lo charli pen pine keman ason dolo ma non amat? Non amat ke ajat ta man vangvelang, mo pi manji pusi ning arlo ke ning the dolo he. Ta arloso so abang non medical MBBS charlibom. Tangtelang. Pen pinso osomar ta charlibomlang ta la plengsi abang ke arloso endetlo amat labang ke nangkepu hem, ya akam nangcherap bom, mo pi bahat te pini pina nani na, pu alam chot lo he jo. Non along ke lake imang alam chot lo apot. Amena chebor-i nangpo lapu-an avelo. Ana nangli aphrang mes tame, non pus tame lunjir kasonsi abang tengne kelang. Lapen nangli inut than abang. Lasi lahai aphuthak la-an sose nangli hirjir tame toktok. Lasi lahai kosonsi nangli pachingba dam lapen te kosonsi aphrang kachejordunbom theklo la-an ason ke-ong nangli tame ington tian ta ajar ahin ta. Kalang, than abang ke lake bang sorkar atum along si arpu chedunlo. Si sorkar atum nangketoi, labangso akam an ke chepachun nangji aphan bor-i nangkoklo. Lapen aphuthak ta ako lapu hir ketok pen chenglok, lun ke lun nangji, lun ketok nangji puta do. Seta monit atum pulo, artist inut manji pulote, inutvet dojoi sungsepi adim ke artist man, kesung angbong si artist man. Lasi sonsuri akam do seta, laso apor chelong nangkok titi. Pen halaso kesung apor along si ahok hake lamthe nangklangji. Lasi lason pensi pachingbar bomlo, pute isi abang ke lalo apor kechelongle abang ke, konane lun lun nangji tangho pulote, dun apor avedet. Non recording dam nangji tangho, dam apor avedet. Lason abang ke dolo. Seta ning arlo do, lun lun nanglang. Non ta lun lun nanglang, tok nanglang. Pu he, lason abang ning do. Pen anui kaprek kaprek atum ta non nangtum kematha asong ta. Anui kaprek kaprek atum ta lason lo. Nangli lun lun nanglang. Pen nangliphan lun nangpalun thu lang. Ta apor kechipidun nangji labang si kasik sa. Labangso along puthot abang si lo nangli kethek ason do pu ajoksi angbong hala Thengricho sopo pu same nangli si labangso alam arjan abang kasonsi bon lasi la kopi kematha pensi nangli angbong inut nongsi pu pen hala alam arjan ahin abang kengkam kachijordun thu thek. Lam arjan isi alun ke isi tomo ason. Asitin alun ajir ta isi tomo ason. Lasi la ke lunsepo atum ke tomo mathadet mati ke. Hala alun ta papleng an titi. Lasi isi alam arjan selamji pu ta tomo abang nangkok. Lasi atomo kiri dam abang kesung ave. Oke la script ketok labangso apor kechelongle abang pute asap wo kesik sa. Seta producer atum vanglo, Mongol Sing Rongpi, producer vanglo, alanglitum along isi atomo do, lake B Rongpi. Alanglitum Rongpi aso keplang atomo, aso atomo pen film selam nangji. Ta film alanglitum jongjong atomo pen kacherap ponsi la Thengricho asopo pu atomo kaselam pusi kepaklang. Angbong along penan chethan-iklo labangso alam arjan sitame. Lasi non puthot asapso chirui hala lun along mane le lun nijir ning vang dasa hala Pi Sirun Me Pangting Sang si. Hala dak lun penan nangli ni kaningri dam ason do, nangli osomar a-ove atum malone pidone hala pen an atum abang ke damtap damphru ko masi a-ove atum koson ma chelangdun masi ahem ade chelangle abong atum aphan Chelangle lason matha dam pen hone pilo ne sitame labangso alun neli ning vang-ikdet lasi. Kalang. Asapso parju-ik pen labangso alun kopi pusi kosonsi nangkok ma than-ik ma nang. La pisi run me pangting sang. Pahong me nangthor nang nang. Ipu pen ipi kelang. Mane neli laso alun ketok dam kematha ke kadokave aphan ta ru keru pon. Ove kimi aphan ta ru pon, asomar aphan ta ru pon, klimsomar aphan ta ru pon. Pen arleng kethe atum aphan ta ru pon, kethek kere atum aphan ta ru pon. Kethek kere atum ta non ilitum theklonglo, thek kere komat hem alang mena asai pen chelanglok pen apara tata temple avi avi chelangle. Lason aphan ta pudam. Pen non ove kimi atum pudamlo pote, ove kimi atum ta lasonlo, hem rit kadokave lahai abang ke pini chelangle te. Lason haihui matha dam pen laso alun ke ketok. Ingkung sibak parju-ik daji ma labangso. To. O pisi run me pangting sang, pahong me nangthor non nang, ipu pen ipi kelang, ipu pen ipi kelang, jirhu pen churan kevan, holo pen menpo tavan. Ahok labangso alun sitame non puta arjume-ikpik lang, penang chini sitame YouTube along dam pute nangtum theklong tahai. Athema lahai ke penang ne radio alongsi do-ik chot. Kalang. Labangso alun. Non nangliphan puthot karju pon thu kangtung lalo, aphrang alun pen sita pangba dam pulote non malom alun abang ke phrek-ikpik asonlo, nangtum ove koson ma alun kabon dak hakuku pen non phrek-ikpik. Lapisi labangso along kacheprek nangli kopi thekdam long lapen te non malom pulotangte amethang masi lunjir bonda po, amethang masi lun ta lundetpo, amethang masi hala medong prangso tame chipidet. Non akai abang labangso asonsi mandetlo lasi. Anuttin thek rep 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 pusi anuttin bonda rep asonlo. Kalang. Tame haku atum ma nangtum ove ahut abang ke nangli nangmethang, nangli methang bonda pusitame ajahak abang ke ate-ot abang kaprek aphan. Lapusonsi chepekvet ason do, tame non abang inut atum mane thek masi amethang masi klem ta tik. Lasi labangso along aphrang nangtum ove pen non ove kimi atum alunjir lahai aputhak kacheprek kopilo, la lun kimi Karbi Modern Song pusitame kopi kacheprek do-iklo aphrang pen non? Kacheprek ke thi-o an ke kali. Pen non malom ove kimi atum abang ke pudamlo pote choro ta choro thu meme. Multi talent. Mane asontin ta thek, amena ma thek, lason. Ta neli isi abang kethek damlong abang ke non malom abang ove kimi atum abang ke hadi la ti-ot. Oi, oi. Ti-ot aphansi pathidam. Ti-ot aphansi non latest ti-ot aphansi pathidam. Kacheprek lahenlo, pen aphrang atum abang ke ti-ot ke dolo he, sita lamthe aphan pathepi. Oi, oi. Non malom ke lamthe abang pathe ti-ot abang. Ti-ot abang ta, pathe ti-ot abang jumi sensan do. Pen aphrang atum abang ke ti-ot pajumilo pen neli isi kacheprek kethek damlong abang ke. Hala aphrang ke isi alun bonda det apilo pote chingli jot ati-ot pen kalidet nangji. Kali, kali. Pu ajat halaso ahut kematha do. Ti-ot pen kadang. Non malom ti-ot aphrang, aphrang keklang ati-ot pen, non aphi keklang thu ati-ot ta alamthe prek chot chot. Ati-ot ko song kachinglit. Kachinglit. Si, abisi ong thu munak tik tik. Oi, oi. Lahenlo neli theklong ma, non ma ke keprek theklong ma. Sita kechoro ta ma, ading ma lalo multi talent. Ajat ahin. Ke alangli ti-ot ta bonai, cheselam thek, ketok ta thek, pen music ta mena ta chipi thek, sound ta mena recording thek. Labang ke kechoro lo na abang non akimi lo isi abang ke. Nelitum ahut abang ke lahai abang music ta thekthe, sound ta kopima recording dam nangji ta recording studio ta keluchok ta oklem ya. Lapu-an an, kalang, apor, halaso ahut abang ke. Lahenlo kecheprek music theklong abang ke. Non vangbom vangbom pen puthot ding vangthulo, non aphisi nangli ko-an ne ajak ding aphi nangli lun kimi kosonsi dothu, nangli methangsi kosonsi lo bo. Lunsepi, Sosikolo Hansepi pen. Non akimi ra koson lang, lasi labangso alun asapso nangli parju-ik thom asonte. La, kong sibak. Non het lang, Lasi Sikola Hansepi pen kelun, Manim Production. Lake tipi so Sikola Hansepi ke bang ke aphrang kelun barim lo. La alanglitum along karjudun along si nelitum ta lun kelunji pu ning kerung. Lasi alanglitum kelun alun pen kachetong namsi non puthot ako alanglitum lun lun nangji pu angdeng abang ke neliphan ke hai Bibhu Teron atum, hai hai lang lo lun tok pitha. Lun tok pitha pu. Anke halaso hu avi atum kelun alun pen mathasi ti-ot lamthe ta pirpi nangkok lason ta dolo. Si alun abang ke, isi abang ke non pari ta cholo non puseng dolang. Pen ijir abang ke. Kung si pu pari ja. Hala alun abang ke tingni sudah alun ini. Tangte, non kejutsi apor nangli non kethur me-ove kimi atum alunjir, alunsepo lo, lunjir asonsi abang alanglitum aphan kopi alam lo nangli pini than dam-ik bidun. Pini message pu ason. Message abang non akimi ove kimi atum aphan abang ke neli pudamji abang ke, alanglitum masi voice quality abang me-o. Lasi laso voice quality me-o pulote laso ase use pakanoi. Lasi neli mathadam. Laso ase pen itum akhei aphan. Ni mesen mesen a message keponji aphan. Ni alangtum ase pen mane yan melo. Lasi social responsible pu isi alam do, khei lo jati lo, mena arpu keche-en nangji apor do. Athema non along ke pudamlo pulote rong rup kelu kelom arat atum abang ke lun along, film along, video ketheklong along, mane follow pi. Halasonsi cheplangdet titi. Menoi noi matha titi titi. Halasonsi cheplangdun kalang. Lasi hula ili video kaselam, film kaselam atum, lun kelun atum, tame lun ketok atum tame. Hadak jongsi mesen jongsi ili paklang pangthek te, halatum ta mesen si nang follow dunpo. Akeheno jongsi ilitum paklang ponlo pulote, akeheno kimi chini dalam si hason do klang. Hason, hason. Lapen lamthe ke jumisen ako. Lapen point, point sita lun ke isi pilo kechethang alun. Kalang. Lapen kimi alun, pu hini do. Lasi non non chethang-o nangji pu amat kali kalang lang alamthe en error ta chokchedetji. Non non lason matha atum ta dokok thai mene, pachethang-oji pupo, mimi nu nu lason alam. Lasi lamthe along limitation do nangji. Pen mane good song pen hit song, hit song. Hini do. Lasi hit song, hit pik laso alun ke chethang pik. Anta alun abang ke good song kalidet tahai. Good song ta kalun na ke kemelo, hit hit tahai. Ta la non abang ke good song nangji, hit song apo. Ni son ni pachelap pensi lun bonta pon apo. Nang. Lapu-an apor nangli nelitum Malong News aphan apor nangchipi pon nangliphan choro-ik parpiklo. Kevangji lang arni sitame nangli lapu ha Lunsepo pu amen pensi aputhaksi nangli hala thanbang. Kaprek kaprek na asai along nangli cherapdun do-ikpik jutang asong pen chenglok, lasi kevangji lang arni sitame nangli lapusonsi kingkam chejor-ik bompo. Arnam atur dak pen nangli angsusi pithe dotik abang ke klemdun thekpo pu ning theklo. Lasi kejutsi nangliphan choro-ik parpiklo apor nangchipidun thekpo. Lasi pini chu chipura ajai mek abang nelitum ahin pen lapu-ansi kangton pon-iklo. Dome thak me. Choro-ik. Aphrang abas pensi ne kedam, rongsopi cheloji ha Diphu an, chephong hala rong monjir an, voham chetong chengji la ne korpi aphan. O Hemphu Arnam, O Rasinja, O Mukrang, tirpi tirpom hirjume ne pitha. Adaphrang abas pensi ne kedam. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.